Di lì non vado su più così E andar via tu Forte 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 Ma dove devi andare adesso Dove vuole andare Non ho capito Forte Forte Non ce la fai perchè non c'è la testa, manca il peso Ma lui chiude subito appena vede la curva Ma lui cosa ne sa? Ma Vito ce la fa, è già partito male E' una punta Basta tenere aperto Basta tenere aperto L'importante è che tieni aperto Non chiudere Ma cosa la fai Ciri? Non lo so Oh in salita Adesso sono diventate quattro e mezzo In salita Betta non vuole andare Eh ma lui sta troppo di qua Guarda come fa a salire Anche già di qua Oh bravo Quelle gambe lì Palla la salsa Per me c'ha detto Per me Se non ce ne andiamo non ce ne sta qua più Ciri Ciri Andiamo in finita Di fin di notte Andiamo di qua Oh no Pensai che qua devi tagliare di bestia No no è pulito Abbiamo pulito anche qua Questa qua c'è la cassetta eh Perchè quando fa? Andiamo dai Come va Come va Ciri